Dlamini wekunene ligwalagwala sibonge isikhathi sakho Mvane Nkosi. Ngabe kusho kuthini lokho ukuthi ubusiswe ngikuthi ligama lakho liphakanyiswe ngitema Goodvuva lo muhla njengoba sibonile babemnisi asho? Cha msakathi ngibona ukuthi angeke ngichaze ukuthi kuqhamukephi. Nisi kusebenza naye sekungiminyaka 2-3 ngisebenza naye. Kepha ngamethuka saqhamuka nalomkhakha ukuthi ufuna kuvusa umdlalo wetibhakela lobo sohamba kancane eSouth Africa. Manje namhla sengila etibhakeleni ngiyabeva bayakhuluma ukuthi batawenda njani baze balwele lelibhandi. Seke mnisi uqhamuka ke nendlela ukuthi cha ubona ukuthi yena njengoba advude nebukhosi basekhaya lelibhandi alibitwe ngami ngoba vele akukho lenye into le angayenda ngaphandle kwekuthi asekele bukhosi. Mvane Nkosi gwalagwala lingathini lakho ukukhuthata kumbe ke luthanvo lwetemidlalo ikakhulu njengengcenye yemasiko? Cha kwetemidlalo kuningi lesingakwenda lengikhuthata ngako ukuthi indzaba yami yinye kuphela ekokuthi la kutemasiko labo tishela balamasiko seba ya dzingeka kangangoba abasekho kutotonke tindzawo sekwanze nje lokuthi abantu bafake emabhuluko bende isiko linye sekude labati lisiko lemdzabo lakubo lesindfu njengathi siyavunula nebakaZulu bavunula nebakubavunula nabakhumbulete emasiko. Kepha ke bengithi mina lendzaba leyo ayibuyele letikolweni labantwana bafundiswe khona lamasiko, ibuyele le etikhulwini kubantu abetinkosi ekutheni lamasiko afundiswe khona babe khona botishela bawo kuze loluphawu lwemasiko lungedelwa phela. Kuthiwa nje kunahulumende wasemakhaya kodwa akasithi kuthi lapha sihlangana khona sikhulume buhlungu bethu ukuthi akasendele lokhu nalokhu nalokhu nalokhu. Usikhumbula ngabe sekuyavotwa, usikhumbula nangabe kwendiwa lokutawu supporta uhulumende kuphela lokho ethu bese kusala phansi. Ngilapho ngiyisola khona. Wena lo wacesa libombo ngikuhlehletela Mvane Nkosi gwalagwala sibonga kakhulu isikhathi sakho sitaqhubeka sinifulise sikuvakashele nasekhaya silithimba letindzaba tesiswati kakhulu sitasifaka sicelo lesi official Mvane Nkosi. Ke ngumvane Nkosi Tikhondele Dlamini losati kakhulu kutemasiko sibonile lwamuhla ahlonishwa ngekuthi kunelibhande lakhe letawube lilwela bantfu labashaya amaGoodvuva lana eMpumalanga kumcuselwana wesibhakela lotawube ukhona la Middelburg ngalwesihlanu evikini lelitako ungasali chutse manikiniki. Mina ke ngingumduduzi Ndlovu leti tindzaba te SABC ngisemalahleni eMpumalanga.